Bienvenue sur la chaîne Edera. Nous vous proposons des lectures de contes, mythes et légendes anciennes. Pour cet épisode, nous retournons à la conquête de la mythologie grecque, avec le mythe du rapt de Proserpine. Il s'agit d'un extrait de l'ouvrage Les Métamorphoses d'Ovide. Alors éteignez les lumières, installez-vous confortablement et laissez-nous vous emporter dans cet univers. Pour une meilleure immersion, je vous conseille d'écouter cette histoire munie d'un casque ou d'écouteurs. Non loin des remparts d'Éna est un lac profond qu'on appelle Pergus. Jamais le questre dans son cours n'entendit chanter plus de cygnes sur son rivage. Des arbres touffus couronnent ses eaux et les enveloppent au loin d'un rideau de verdure qui ferme tout accès au trait de Phébus et répand une agréable fraîcheur. La terre que baigne cette onde est émaillée de fleurs, aussi brillantes que la pourpre de Tyr. Là, règne un éternel printemps. C'est dans ce bocage que Proserpine cueille, en se jouant, la violette et le lys éclatant de blancheur. Avec toute la vivacité de son âge, elle en remplit sa corbeille et son sein. Elle se hâte, à l'envie de ses compagnes, de moissonner les plus belles fleurs. Un seul instant suffit au roi des enfers pour la voir, l'aimer et l'enlever, tant l'amour a de hâte. La déesse tremblante appelle d'une voix plaintive sa mère et ses compagnes, mais plus souvent sa mère. Elle déchire les longs plis de sa robe d'où tombent les fleurs qu'elle accueille, tant la simplicité accompagne sa jeunesse. Dans son malheur, même la jeune fille s'afflige de la perte de ses fleurs. Le ravisseur pousse son char, excite chacun des coursiers par son nom et secoue les sombres reines sur leurs coups et sur leurs crinières. Il franchit dans sa course les lacs profonds, les étangs de Palys dont les eaux exhalent l'odeur du soufre et bouillonnent au sein de la terre entr'ouverte. Il traverse les campagnes où les Bacchiades, originaires de Corinthe, que baigne une double mer, fondèrent une ville entre deux portes d'inégale grandeur. Entre Cyane et Aréthuse, qui prend sa source à Pise, la mer est resserrée dans une gorge en forme de croissant. Là réside Cyane, la plus renommée entre les nymphes de Sicile, et qui a donné son nom au lac. Elle paraît hors de l'eau jusqu'à la ceinture et reconnaît le dieu. Vous n'irez pas plus loin. Voulez-vous être par force le gendre de Cérès? Il fallait demander Proserpine et non la ravir. Moi-même, s'il m'était permis de comparer ma bassesse à la grandeur, moi-même je fus aimée d'Apanis, et ce ne fut qu'après avoir été désarmée par ses prières et non par la terreur que je devins son épouse. Elle dit, et les bras étendus des deux côtés, elle barre le passage à Pluton. Le fils de Saturne ne peut contenir sa colère. Il presse ses terribles coursiers, et son spectre, lancé d'un bras vigoureux, plonge au fond du gouffre. La terre, ébranlée du coup, lui ouvre un chemin jusqu'au Tartare, et reçoit son char qui roule dans l'abîme. Cyane déplore l'enlèvement de la déesse et l'injure faite à son nom de violer. L'âme atteinte d'une blessure secrète et sans remède, elle se fond tout en pleurs et se résout, goutte à goutte dans ces mêmes eaux, dont elle était naguère la divinité tutélaire. On voit alors ses membres s'amollir, ses os devenir flexibles et ses ongles perdre leur dureté. Les parties les plus délicates de son corps, ses cheveux d'azur, ses doigts, ses jambes, ses pieds sont les premières qui deviennent liquides. Car pour ses membres déliés, la métamorphose en une onde glacée et rapide. Puis son dos, ses épaules, ses flancs, son sein s'écoule en ruisseau. Enfin, ce n'est plus un sang plein de vie, c'est de l'eau qui coule dans ses veines transformées. Il ne reste plus rien que la main puisse saisir.
Cependant, la mère de Proserpine, alarmée sur le sort de sa fille, la cherche en vain par toute la terre et sur toutes les mers. Ni l'aurore, déployant à son lever sa radieuse chevelure, ni Vespère ne l'ont vue s'arrêter. Elle allume 2 torches de pain aux flammes de l'Etna et les porte sans relâche au milieu des froides ténèbres. Quand la clarté bienfaisante du jour a fait pâlir les étoiles, elle cherche sa fille depuis l'heure où le soleil se lève, jusqu'à celle où le soleil se couche. Un jour qu'épuisée de fatigue et dévorée par une soif ardente, elle ne trouvait aucune source pour se désaltérer. Le hasard découvre à ses yeux une cabane couverte de chaume. Elle frappe à son humble porte, une vieille parée, et voit la déesse qui lui demande à boire. Elle lui présente un doux breuvage, composé d'orge et de miel, qu'elle venait de faire bouillir. Tandis que Cérès boit à longs traits, un enfant au regard dur et insolent s'arrête devant elle et rit de son avidité. La déesse, offensée, jette le reste du breuvage sur le front de l'enfant, qui parle encore. Pénétré de cette liqueur, son visage se couvre aussitôt de 1000 taches, ses bras font place à 2 pattes, une queue achève la métamorphose et termine son corps, qui conserve à peine, en se rapetissant, la faculté de nuire. Réduit à des formes chétives, il n'est plus qu'un lézard. La vieille en pleurs s'étonne de ce prodige. Elle veut le toucher, mais il fuit et court se cacher. Il tire son nom de la couleur de sa peau, où les gouttes du fatal breuvage sont parsemées comme autant d'étoiles. Il serait trop long de dire sur quelle terre et sur quelle mer la déesse promena sa course errante. Le monde manque enfin à ses recherches. Elle revient en Sicile, et l'explorant de nouveau, elle arrive sur les bords de Siane. Sans sa métamorphose, la nymphe lui tout racontait. Mais elle voudrait en vain parler. Elle n'a plus ni bouche, ni langue, ni aucun autre moyen de se faire entendre. Elle donne cependant des indices certains, en montrant à la déesse la ceinture de sa fille, qui, tombée par hasard dans les ondes sacrées, flotte encore à leur surface. Cérès la reconnaît. Alors, comme si elle recevait la première nouvelle du rapt de Proserpine, elle arrache ses cheveux éparses et frappe son sein à coups redoublés. Ignorant encore en quel lieu de la terre est sa fille, elle maudit la terre entière, l'accuse d'ingratitude et la déclare indigne de ses bienfaits. Elle accuse surtout Trinacri, où elle trouve la trace de son malheur. De sa main irritée, elle brise la charrue. Dans son courroux, elle fait également périr et le laboureur et le bœuf, compagnons de ses travaux. Elle défend aux guerriers de rendre le grain qui leur fut confié, et le corrompt jusque dans son germe. La Sicile est déchue de cette fertilité renommée dans le monde entier. Les blés meurent en herbe, brûlés par les feux du soleil ou inondés par des torrents de pluie. Les vents exercent de funestes influences. D'avides oiseaux dévorent les graines à peine déposées dans le sein de la terre. L'ivraie, le charbon et l'herbe parasites étouffent les moissons. Aréthuse élève alors sa tête au-dessus de ces ondes, qui d'abord ont arrosé les lides, et rejetant loin de son front son humide chevelure, elle s'écrie. « Ô mère des moissons, mère de Proserpine que vous avez cherchée dans tout l'univers, mettez un terme à vos immenses fatigues, et ne poursuivez pas de votre terrible courroux une contrée fidèle. Elle ne l'a point méritée, et c'est contre son gré qu'elle a donné passage aux ravisseurs. Ce n'est point pour ma patrie que je vous implore, je suis venue sur ces bords en étrangère. Pise est ma patrie, et je tire mon origine de l'Élide. La Sicile n'est pour moi qu'une terre hospitalière, mais elle a plus de charme à mes yeux que toute autre contrée. Et sous le nom d'Aréthuse, j'ai fixé ici mes pénates et mon séjour. Que votre colère s'apaise et daigne l'épargner. Vous saurez un jour comment j'ai changé de demeure, comment je me suis frayé une route à travers l'immense océan jusqu'au rivage d'Ortygie. Ce récit viendra plus à propos lorsque, affranchi de vos peines, le chagrin n'attristera plus votre visage. La terre m'ouvre ses canaux souterrains, et roulant mes eaux travers ces cavernes profondes, je relève ma tête en ces lieux, où je reçois les astres longtemps cachés à mes regards. En coulant au fond de la terre, dans ces routes voisines des gouffres du Styx, mes yeux ont vu Proserpine, ta fille. La tristesse et l'effroi sont encore empreints sur son visage. Mais elle est reine. Elle est la souveraine du sombre empire, la puissante compagne du dieu des enfers. À ce discours,
La mère de Proserpine, immobile comme une statue de marbre, demeure frappée d'un long étonnement. Lorsque l'égarement de sa raison a fait place à la plus vive douleur, elle remonte, sur son char, aux célestes demeures. Le visage baigné de larmes, les cheveux épars et le désespoir dans l'âme, elle s'arrête devant le temple de Jupiter. « C'est pour mon sang et pour le tien que je viens t'implorer, ô maître des dieux. Si la mère a perdu ses droits, ta pitié. Ah, que du moins ma fille touche le cœur de son père. Je t'en conjure, ne va pas indifférent à son malheur la punir d'avoir reçu le jour dans mes flancs. Je la retrouve enfin, cette fille que j'ai si longtemps cherchée. Si c'est la retrouver que d'être certaine de l'avoir perdue, si c'est la retrouver que de savoir où elle est, je puis pardonner à Pluton son enlèvement, pourvu qu'il me la rende. Ta fille, car hélas, elle n'est plus à moi. Ta fille ne doit pas être l'épouse d'un ravisseur. » Jupiter lui répond. Proserpine est le gage de notre tendresse et l'objet commun de notre sollicitude. Mais s'il faut donner aux choses leur véritable nom, ce rapt n'est pas un outrage. Il est le crime de l'amour. Nous n'aurons pas à rougir d'un tel gendre si tu consens à cette hymen, ô déesse. Sans parler de ses autres titres, n'est-ce pas assez pour lui d'être le frère de Jupiter? Que lui manque-t-il? Il ne le cède qu'à moi, et c'est le sort qu'il a voulu. Cependant, si tu as vivement à cœur d'arracher Proserpine de ses bras, elle rentrera dans l'Empire céleste, pourvu qu'aux enfers elle n'ait touché de ses lèvres aucun aliment. Telle est l'arrêt des parcs. Il dit, et Cérès a résolu de rappeler sa fille sur la terre. Mais les destins s'opposent à ses vœux. Proserpine avait enfreint la loi qui lui prescrivait l'abstinence. Errant dans les jardins de Pluton, la jeune déesse, avec toute la simplicité de son âge, cueillit sur un arbre qui pliait sous les fruits une grenade, dont ses lèvres pressèrent 7 grains tirés de leur pâle écorce. Ascalaphe seule la vit. Ascalaphe qu'une des nymphes les plus célèbres de l'Averne, Orphée, aimée de l'Achéron, enfanta, dit-on, dans un antre obscur. Il la vit, et par une cruelle révélation, il empêcha son retour. La reine de l'Érèbe gémit, change ce témoin indiscret en un oiseau sinistre, et sur sa tête, arrosée des ondes de Flégéton, elle fait naître un bec, des plumes et de grands yeux. Dépouillé de sa première forme, il s'enveloppe d'ailes jaunâtres, sa tête grossit, ses ongles s'allongent et se recourbent. Il peut à peine agiter les plumes nées sur ses bras engourdis. Il n'est plus qu'un oiseau hideux, messager de deuil et de larmes, un mort nibou, qui n'apporte que de funestes présages. La métamorphose d'Ascalaphe peut du moins paraître la peine de ces indiscrètes révélations. Mais vous, fille d'Archéloüs, d'où vous viennent avec un visage de vierge, ses ailes et ses pieds d'oiseau? Serait-ce qu'au moment où Proserpine cueillait les fleurs du printemps, vous étiez au nombre de ses compagnes, ô sirènes? Après l'avoir vainement cherché sur toute la terre, emporté sur la mer par votre sollicitude, vous souhaitiez de pouvoir vous soutenir à la surface des flots, avec des ailes ainsi qu'avec des rames. Les dieux se montrèrent faciles à vos prières. Vous vîtes soudain votre corps se revêtir d'un plumage doré, et pour conserver ces chants dont la mélodie charme l'oreille, pour conserver les trésors de votre voix, les dieux vous laissèrent vos traits de vierge et le langage des humains. Arbitre entre son frère et sa sœur infortunée, Jupiter divise l'année en 2 portions égales et ordonne que Proserpine, prenant place tour à tour parmi les divinités des 2 empires, passera 6 mois auprès de sa mère et 6 mois auprès de son époux. Le calme renaît aussitôt dans le cœur et sur le visage de Cérès. Son front, qui naguère eût pu paraître triste même au roi des enfers, s'épanouit de joie, pareil à l'astre du jour, qui d'abord voilé d'humide brouillard, sort vainqueur et radieux du sein des nuages. La bienfaisante Cérès, heureuse d'avoir retrouvé sa fille et libre d'inquiétude, veut savoir, Aréthuse, et le motif de ton voyage, et pourquoi tu devins une source sacrée. Les ondes font silence,
Et la nymphe, élevant sa tête au-dessus d'elle, essuie de sa main sa chevelure d'azur et raconte les anciennes amours du fleuve qui arrose les Lydes. J'étais une des nymphes de la Caille. Aucune autre ne se montrait plus ardente à chercher dans les bois les lieux favorables à la chasse, plus ardente à tendre les filets. Jamais je n'ambitionnais la gloire de la beauté, je n'aspirais qu'à celle du courage. Cependant, je passais pour belle. Mais les éloges prodigués à mes attraits ne me flattaient pas. Ces avantages dont partout on tire vanité, dans ma simplicité grossière, j'en rougissais. Et le don de plaire était un crime à mes yeux. Un jour, il m'en souvient, excédé de fatigue, je revenais de la forêt de Stymphale. La chaleur était accablante, et ma lassitude la rendait plus accablante encore. Je rencontre un ruisseau qui coulait lentement et sans murmure, si transparent jusqu'au fond de son lit qu'au travers du cristal. L'œil pouvait compter les cailloux répandus sur le sable, et d'un cours si tranquille qu'à peine il paraissait couler. Des saules au blanc feuillage, des peupliers dont ces eaux entretenaient la verdure, répandaient sur la rive inclinée un ombrage qui ne devait rien à l'art. Je m'approche, et d'abord je mouille dans l'onde la plante de mes pieds. Ensuite j'y descends jusqu'aux genoux. Ce n'était point assez encore. Je détache mes vêtements légers, je les suspends aux branches flexibles d'un saule, et je me plonge nu au sein des eaux. Tandis que je les frappe de mes mains, que je les divise en me jouant de 1000 façons et que j'agite mes bras sans repos, j'entends sortir de l'onde je ne sais quel murmure. Saisi d'effroi, je cours à la rive prochaine. Où fuis-tu, Aréthuse? Où fuis-tu? Je fuis sans vêtements. Je les avais laissés sur la rive opposée. Il me poursuit et s'enflamme davantage. Ma nudité semble lui promettre un triomphe facile. Plus je me hâte, et plus dans son délire, il précipite ses pas. Ainsi d'une aile tremblante, la colombe fuit devant l'épervier. Ainsi l'épervier presse la colombe tremblante. Mes forces me conduisent jusqu'au mur d'Orchomène et de Psophise. Je franchis le mont Silène, le sinueux Ménal, le sommet glacé d'Irymante et les plaines de l'Élide. La vitesse d'Alphée ne surpassait pas la mienne. Mais nos forces étaient trop inégales. Je ne pouvais soutenir longtemps la fatigue de ma course. Il pouvait encore fournir une longue carrière. Cependant, je courais à travers les plaines et les montagnes ombragées de forêts. Je courais à travers les pierres, les rochers et des lieux où ne s'ouvrait aucun chemin. Le soleil était derrière moi. Je vis devant mes pas s'allonger une grande ombre. Peut-être était-ce une illusion de la peur. Mais au moins suis-je bien certaine d'avoir entendu avec effroi sa marche bruyante et senti le souffle de son haleine rapide agiter le bandeau qui retenait mes cheveux. Épuisée par la fuite. « Je suis perdue !» m'écriai-je. « Ô toi que Dictys adore, vole au secours de la nymphe dépositaire de tes armes. Et souviens-toi que tu m'as souvent fait porter ton arc et tes flèches renfermées dans ton carquois. » La déesse, touchée de ma prière, saisit un épais nuage et le jette sur moi. À peine en suis-je enveloppée que le fleuve, sans savoir où je suis, me cherche autour de ses flancs caverneux. 2 fois sans me trouver, il fait le tour de la nuit où la déesse m'a cachée. 2 fois il m'appelle. Io, Aréthuse, malheureuse. Quel fut alors mon effroi. J'étais comme la brebis lorsqu'elle entend les loups frémir autour de son étable, ou comme le lièvre qui, caché dans un buisson, voit la meute ennemie et n'ose faire aucun mouvement. Alphée ne s'éloigne pas encore, parce qu'il n'aperçoit au-delà de ce lien aucune trace de mes pas. Il attache ses regards sur la nue et sur la place qu'elle occupe. Assiégée dans mon asile, une froide sueur se répand sur mon corps et des gouttes bleuâtres découlent de tous mes membres. L'eau naît partout sous mes pieds, elle tombe en rosée de mes cheveux et je suis changée en fontaine en moins de temps que je n'en mets à faire ce récit. Mais le fleuve me reconnaît dans cette onde qu'il aime encore et dépouillant les traits mortels dont il s'était revêtu, il reprend sa forme liquide pour mêler ses flots avec les miens. Diane entr'ouvre la terre, plongée dans ces sombres cavernes, je roule jusqu'aux rives d'Ortygie. Et cette île qui m'est chère, puisqu'elle porte le nom de la déesse qui m'a sauvée, me voit la première reparaître à la clarté des cieux. Ainsi parle Aréthuse. La déesse des moissons attelle à son char 2 serpents.
soumet leur bouche au frein et s'élance dans les airs entre le ciel et la terre. Elle descend dans la ville de Pallas, confie son char léger à Triptolème, et lui remettant des semences, elle lui ordonne d'en jeter une partie dans des terres, et le reste dans celles qui recevront une seconde culture après un long repos. Bientôt, le jeune Triptolème s'élève dans son essor au-dessus de l'Europe et de l'Asie. Il s'arrête sur les rivages de la Scythie, où règne Lyncus, et se rend au palais de ce prince. Ma patrie, c'est la célèbre Athènes. Triptolème est mon nom. Pour venir en ces lieux, je n'ai traversé ni la mer sur un vaisseau, ni la terre à pied. Je me suis frayé un chemin dans les plaines de l'air. J'apporte avec moi les présents de Cérès, qui, répandus dans le vaste sein de la terre, produisent d'abondantes boissons et de doux aliments. Le barbare, jaloux d'usurper l'honneur d'un si grand bienfait, offre à Triptolème l'hospitalité, et tandis que le sommeil appesantit ses yeux, il l'attaque, le fer à la main. Il allait lui percer le sein, mais Cérès le change en lynx, et commande aux jeunes Athéniens de lancer de nouveau dans les airs ses coursiers sacrés. La plus âgée de nos sœurs avait fini ses doctes chants. Les nymphes, d'une voix unanime, décernent la palme aux divinités qui résident sur l'Hélicon. Nos rivales vaincues ont recours à l'injure. C'est trop peu pour vous d'avoir mérité votre châtiment par un téméraire défi. À cette faute vous ajoutez l'insulte. La patience n'est plus en notre pouvoir. Nous saurons vous punir et suivre les mouvements de notre colère. Les filles de l'Hématie accueillent ces menaces par le rire du mépris. Elles veulent parler et joindre à la violence de leurs clameurs des gestes insolents. Tout à coup, elles voient des plumes se faire jour à travers leurs ongles et leurs bras se couvrir de duvet. Se regardant l'une après l'autre, elles voient leur bouche se durcir en un bec allongé. Oiseaux d'une espèce nouvelle, elles vont peupler les forêts. Elles veulent meurtrir leurs seins, mais leurs bras agités les soulèvent et les tiennent suspendus dans les airs. Elles sont métamorphosées en pies, hôtesses injurieuses des forêts. Sous leur nouveau plumage, elles ont conservé leur ancien caquet, leur voix rauque et babillarde et leur désir insatiable de parler.